Halo, selamat siang. Karena saat ini waktu sudah menunjukkan siang hari, para sahabat. Habis explore beberapa spot yang bagus banget di sekitaran perbukitan ini, sekaligus meningkatkan imun seperti itu. Jadi biar tidak boring juga semasa PPKM lah, seperti itu gambarannya. Oh iya, untuk para sahabat, jadi ini mumpung sempat, karena memang timingnya nih pas lagi aku longgar dan juga habis turun dari belakang bukit ini. Bagi para sahabat yang sudah melihat atau menyaksikan part pertama tentang Kampung Mati, Dusun Sumbulan, Kecamatan Jalan Ponorogo. Nah, kali ini ada kelanjutannya yang bisa dibilang ada informasi penting banget, sehingga kenapa kok sekarang Dusun Sumbulan itu disebut-sebut sebagai Kampung Mati seperti itu. Padahal dulunya bukan. Jadi Dusun Sumbulan itu kan viralnya tuh karena setelah memiliki sebuah julukan, sebuah istilah yang entah siapa yang pertama kali membuat istilah tersebut, dan akhirnya menyebar sangat cepat. Apalagi juga tersebar beberapa video di channel-channel YouTube dan juga beberapa video di sosial media lainnya yang menyebutkan Kampung Mati seperti itu. Nah, jadi setelah H4 waktu itu kan langsung ketemu dengan saksi sejarah. Jadi waktu itu H4 kebetulan bersama dengan Kojel Komet Crew, kita ke sana bareng waktu itu siang, jam setengah 3 menjelang asar waktu itu. Nah, singkat cerita, kita akhirnya bisa diizinkan dan memiliki kesempatan untuk ketemu langsung dengan saksi sejarah. Bisa dibilang saksi sejarah asal muasal Dusun Sumbulan itu ada, muncul keberadaannya, ya toh, kemudian sampai disebut-sebut sebagai Kampung Mati. Dan H4 akan merangkum sebuah percakapan sharing dari si saksi sejarah tersebut, namanya Mbah Salumun. Usia beliau mungkin sekitar 80 tahun ke atas, sudah tua banget. Dan beliau satu-satunya warga Sumbulan ya yang masih ya bukan hanya beliau, tapi di sini yang tak tekankan adalah yang masih istilahnya merawat dan menghidupkan masjid Sumbulan tersebut. Jadi meskipun Dusun Sumbulan ditinggalkan oleh warganya karena sebuah sebab, gitu, tapi masjid tersebut masih tetap dirawat oleh Mbah Sumbulan. Bahkan Mbah Salumun. Bahkan Mbah Salumun itu setiap maghrib sampai isya itu selalu sholat di situ, meskipun sendirian tanpa jamaah. Oke, pada saat pembicaraan dengan Mbah Salumun waktu itu di rumahnya Mbah Salumun langsung, dan Mbah Salumun ditemani dengan menantunya cowok waktu itu. Nah, memang Mbah Salumun kan selalu menyampaikan dengan bahasa Jawa halus. Nah, kekurangan atau H4 waktu itu kurang begitu paham. Ya mungkin karena seringnya merantau ke sana kemari, dan akhirnya tentang bahasa Jawa agak sedikit pudar. Bahasa halus ya terutama. Kalau bahasa keseharian sih masih lancar seperti itu. Dan kemarin yaitu pada saat H4 melakukan translate ya, itu ternyata di sela-sela pembicaraan dari Mbah Salumun itu ada sebuah informasi penting yang H4 tidak sadar waktu itu, karena kan waktu itu menggunakan bahasa Jawa, tapi sedikit H4 paham. Waktu itu Mbah Salumun itu menyampaikan gini, dia menunjukkan ke H4 ya, dari desa ini ya, mohon maaf H4 akan menyembunyikan nama desanya H4 dan juga nama jalannya. Jadi intinya adalah ketika Mbah Salumun itu menceritakan karena waktu itu kan H4 memperkenalkan diri dari desa mana, jalan apa seperti itu, dan dia itu menyebut-nyebut beberapa nama, dan ternyata nama yang disebutkan itu yang berada di desa waktu itu kan dia sempat nyeletuk, oh dari desa ini, jalan ini, iya Mbah, saya sampaikan seperti itu. Dan ada beberapa nama yang disebutkan oleh Mbah Salumun yang H4 itu tidak sadar. Ternyata nama-nama tersebut adalah nama yang masih berkaitan dengan mbahnya H4 sendiri. Itu di luar dugaan. Itu H4 baru tahu pada saat melakukan translate seperti itu. Mungkin kalau pada saat komunikasi dengan Mbah Salumun kapan hari, kemudian H4 paham maksud yang dimaksud oleh beberapa nama yang disebutkan, mungkin obrolannya makin meluas. Karena setelah H4 tanyakan, kenapa kok Mbah Salumun ini tahu nama Pak Dzakir, tahu nama Pak Hasanuddin, dan beberapa nama lainnya. Oh,
Jadi bisa dibilang Mbah Salomon itu adalah murid sekaligus teman dari mbahnya H4 sendiri, yaitu dari Mbah Hasanuddin, seperti itu. Karena kebetulan Mbah Hasanuddin juga merupakan tokoh Seponorogo, tokoh ulama Seponorogo, seperti itu. Jadi bisa dibilang Mbah Salomon itu murid, salah satu murid dan juga teman, seperti itu. Nah, jadi kan ada kaitannya nih, karena lokasi jauh banget loh, dusun Sumbulan dengan desanya H4 yang ada di Jawa ini jauh banget loh, serius jauh banget. Mungkin ada sekitar 10 kilo, mungkin ada, kurang lebih seperti itu. Nah, jadi itu beberapa informasi yang tidak diduga-duga, ternyata ada kaitannya. Mbah Salomon itu ternyata murid dari mbahnya H4 sendiri dan juga teman, termasuk teman. Jadi mungkin kalau nanti suatu saat ketemu lagi, mungkin ceritanya lebih heboh lagi tentang perkembangan dari dusun Sumbulan yang sekarang disebut-sebut sebagai kampung mati. Oke, dan catatan penting sebelum video tentang percakapan dengan Mbah Salomon H4 akan tampilkan, ada catatan penting sehingga bisa menyimak, sehingga tidak salah paham tentang dusun Sumbulan yang disebutkan sebagai kampung mati tersebut, karena ada dua rahasia yang Mbah Salomon itu tidak pernah menceritakan ke orang lain. Yang jelas ini video tidak ada H4 kurang-kurangin dan juga tidak ada H4 lebih-lebihkan. Jadi real apa kata Mbah Salomon yang H4 translate dan H4 ringkas, sehingga cerita ini bisa bisa dibilang bisa membenarkan beberapa cerita-cerita yang diplesetkan, yang dikatakan adanya mitos, adanya mistis, seperti itu. Tapi yang jelas nanti sahabat bisa mengetahui sendiri, bisa menilai sendiri kenapa dusun Sumbulan itu sekarang dikatakan sebagai kampung mati. Dan berikut adalah video percakapannya. Yuk. Niku jane mboten wonten ingkang wonten ngoten niku. Mboten wonten. Pindhahipun menika nggih kinten mawon lho niku. Nggih. Dados wiwit riyenipun menika nalika kula tasih alih. Nggih. Niku niku nggih reja. Reja nggih. Reja. Wong griya niku ngantos nek tarani Kalidoso ngoten niku kadang-kadang Kalidoso ngoten saged ugi langkung niku. Nggih. Niku nggih namung sekitar kilen saben nika. Nggih. Dados margi duk niku pun buntu. Dados ler ingkang dipun saben ler margi napa niku rumiyin griya mawon, boten ngajeng wingking napa niku wonten griyanipun. Oh, nggih nggih. Surutipun menika wiwit tahun Jepang nika. Nggih. Jepang niku dados wonten ngeten niku boten wonten sejatosipun. Tur kula piyambak niku wiwit alit wonten niku kok nggih boten wonten masalah-masalah ingkang gegila utawa ngeden-ngeden niku mboten wonten nggih. Mboten wonten. Lah niku arikala anak kula sepisan niku. Anak kula niki tasih anyar-anyaran wonten niku. Nggih. Lah kula niku mireng ngretos-ngretos niku pun kan lebet kanthi lemale. Ngoten lho, menawi anak nika tasih emut ngaten niku. Nggih. Iya kali. Nggih. Niku ngoten. Lah niku ajenge crita mawon sekedhik. Nggih. Ingkang dipun ngertosi anak kula niku. Sanes jenengan mboten kula niku mboten crita. Saestu niku kedadosane kados ngoten niku. Kedadosane kula kali anak niku dipun Pak sampean tilem nika mawon. Sampean tilem mawon ngoten niku. Emut-emut nggih niku. Lah kori niku pun ngeblak ngoten lho karo. Lah napa wiwit-wiwitipun nika dipundi kula kok wonten tengah juga niku.
Lah niku wonten ngertos wiwit-wiwitane napa mboten napa mirenge niku dipun tilak duka menika. Ngertimu piye? Nggih, namung napa niku kula nuwun. Lah terus napa niku lajeng mlebet tapi nggih wong kula nggih setengah kaya tilem ngoten Pak. Setengah kali. Nggih. Nggih. Grambang-grambang kita kalau. Nggih, dari kula nuwun. Assalamualaikum. Ngoten to. Nggih. Lah terus nggih niku terus lawang niku buka piyambak. Lawangan enggak piyambak. Nggih, nggih lawang nika. Nggih, nggih. Lah terus nggih kula nggih celuk-celuk Pak niki wonten tamu, Pak. Ngoten. Lah terus ingkang anu Pak ingkang nemoni niku. Nemoni niku tamu. Nggih. Nggih. Lah duka Pak pripun kok? Daten nggih namung ngoten niku critane. Sanes niku mboten wonten. Nggih. Niku anyar-anyaran kula teng mriku niku ya kaya dimanggakne ngoten niku di anu ngoten niku. Nggih namung niku jan niku. Oh, lha nggih. Nitune mboten wonten. Sak menika nggih dipun tesih kangge ngoten warga saking riku piyambak. Oh, nggih. Nggih. Lah niku rak wonten ingkang enggal ngoten to niku. Nggih. Ya wiwit-wiwitipun makam niku makam pertama niku anu diajari kiai kiai santri saking Sunda ngoten lho niku. Sing mondok wonten Ingkang mondok wonten niku. Nggih. Pisanane niku lah terus akhiripun nggih kangge makam keluarga niku. Keluarga niku riyenipun nggih niku wonten warga saking ler lepen utawi kidul lepen niku warga keturunan riku piyambak. Nggih. Pernah putu ngoten niku. Iki niki nggih teng riku Ilen niki. Nggih, nggih. Nggih termasuk makame ingkang babat Keluar. niku nggih teng mriku niku. Lah niku kadang-kadang ingkang nyekar niku kok ngebong dupa ngoten niku kula piyambak niku mboten keyakinan. Nah niku sing semat niku rak badanipun piyambak biadane ingkang nyekar niku lho. Tujuane kenapa ngoten. Lah menawi pamit dhateng kula bener niku pamit ya nyuwun idin ngoten nggih kula ideni ngoten kula nggih kula ngideni menawi niat panjenengan niku mboten meleset kalian wawarahipun tiyang ingkang panjenengan sekar kula ngoten. Nggih. Sing mboten diremeni Pak rak niku. Nggih, nggih, nggih. Lah nek panjenengan niku nyekariku lajeng mana panjenengan wonten benih-benih kemusyrikan nggih mugi-mugi ngoten niku nggih dipun lurusaken mawon kalian ingkang panjenengan sejo aku ngoten. Nggih. Kata ingkang saking luar. Nek saking mriki niku nggih namung riku biasane wong sejarah kubur dateng ahline piyambak-piyambak ngoten niku. Nggih, senes nggih tiang mriki. Mesti kata-kata lupa nggih lupa. Ya sing boten diremeni Pak rak ngoten niku niku. Ya istilah iki kan malih tujuane kan benten ngoten Pak. Nggih. Kentene mawon niku ingkang boten remen. Mboten namung kula piyambak kinten mawon. Nggih. Dan ya balik lagi kan awalnya itu tempat nggak ada istilah serem, Enggak ada. gara-gara
ulah beberapa oknum itu yang akhirnya mengakibatkan tempat itu kesannya horor gitu. Sebenarnya kasihan juga gitu loh, padahal desa itu ya bisa dibilang namanya bersih lah, nggak ada tindakan kriminal, nggak ada tindakan goib juga nggak ada, tapi gara-gara ulah beberapa oknum ya akhirnya orang-orang pada menggosipkan desa itu, Kampung Mati itu terkesan ada mistisnya. Itu sangat disayangkan itu. Bisa dibilang mengotori loh. Mengotori gambarannya. Orang kita ke gunung aja harus sopan, jangan mengotori lah. Ini desa yang benar-benar anteng, dia juga nggak mengganggu desa lain, nggak mengganggu warga lain, kok malah kalian mengganggu, mengotori gitu. Aduh, sangat disayang. Aku kadang-kadang kalau yang bingung ya kan. Lah etikane nanti loh. Oh itu ya cara kasarane wis wong ini soal almarhum meninggal ketika mati bikin piye jane. Nah mungkin Mbah Mun kan berprasangka baiknya pengen nyekar, mungkin disangka itu keluarganya kan. Ternyata malah menyalahgunakan sebuah izin dari Mbah Mun yang tanpa diketahui oleh Mbah Mun, masang-masang dupa ditinggalin seperti itu. Wah, kasihan banget. Nah niku panjenengan nih lajeng wonten jalan sak mangke tesih wonten riku nggih. Ini kandhane adik iki niku ning jalan ning masjid Nur napa niku? Al-Mubarok. Nur Mubarok. Kuwi nggone sapa? Pak Mudakir. Pak Dakir kidul, Pak. Pak Dakir margi kidule Pak Dakir. Lek niku ageng, Pak. Riyen man 1 riyen. Dan pun gitu, Mas. Ya ada man juga situ. Lah iya dulu. Kan sekarang sudah pindah. Ini Pak Sanudin ya. Apa kuwi Pak Sanudin mertuane Ali Ngainan. Kalau Al-Murtado itu Ponorogo mana, Mbak? Kan nama masjidnya Al-Murtado ya? Iya. Itu Ponorogo sini juga? Sumbulan? Iya, Sumbulan itu. Yang babat tempatnya itu berasal dari Demak. Lalu nikah dengan Putri Setono, anak Kiai Ngusman. Lalu namanya Ali Usman. Itu mempunyai anak 5. Yang di Sumbulan itu si bungsu Ragil dinikah dengan si Murtado itu Begelan Demak asli. Murtado asal dari Brotonegaran dari Ponorogo. Mugi-mugi kamawan tujuan panjenengan menika kula dipun ridhoi ingkang kuwaos. Nggih. Niatne muga-muga si keluargane utamane si Murtado niku wau sageta napa niku mapan yang sekeco. Amin. Mapan yang enak, mendapat swarganipun ingkang muga-muga. Dadi luwih penak tinimbang ning alam donya. Nggih. Idam-idamane kula panjenengan niku ra nggih ngoten niku nggih. Ning donya ki ya wis penak, besok iso luwih penak neh ngoten. Nggih. Kula nggih matur nuwun sanget rawuhipun. Dene kok wis mari ora penasaran. Alhamdulillah sekaligus untuk meluruskan informasi-informasi yang mengarang cerita gitu. Cerita-cerita. Iya. Sumbernya kan nggak jelas. Sumbernya. Mas, teman-teman matur Mbah, kalau kami matur suwun sangat nggih. Nggih, donga-donga mawon.